Jangan cari kipas angin yang harganya murah tapi cukup untuk satu ruangan ya. Aku ada rekomendasi teman-teman dari Javotek ya. Ini kipas anginnya bisa jepit seperti ini, jadi bisa dijepit kayak di meja atau di rak gitu ya teman-teman, di lemari juga bisa ya. Atau kalau mau ditaruh di dinding, ini ada lubang untuk pakunya juga. Nah, di sini ada 4 karetnya juga. Ini adalah anti slip. Kalau seumpama taruh di meja, kalau dinyalakan dia nggak akan mundur-mundur nih. Kita coba nyalakan ya. Ini kalau contohnya posisinya ditaruh di meja ya teman-teman, atau di lantai seperti ini guys. Kalau mau dijepit, tinggal jepit aja seperti ini. Pokoknya udah praktis banget, sudah 3 in 1 ya. Ini juga bisa diputar-putar ya, seperti ini, mau ke atas ke bawah ya. Ini juga bisa ke kanan ataupun ke kiri teman-teman, seperti ini. Pokoknya bisa kalian sesuaikan aja dengan keinginan kalian posisinya ya. Jadi buat yang berminat, linknya aku taruh di keranjang, gercepin sekarang karena stoknya nggak banyak guys.